Kasi wala ka, boy. Open the door, my friend. Ako na lang ibit mo, boy. I'm not here anymore. Mamatay ako sa Open the desert. door. Wala akong ano. Open door. Open eyes, open door. Sige, palabasin mo lang, palabasin mo lang. Wait lang, wala akong makita, pare ko eh. Ah! You scare me. So, di niya ako expecting dito. Bus kita, ay, patay mo, padam. Ako. Sige, pre, ratratin mo, pre. Ay, no. Ratratin mo, dito ka sa gilid. Dito ka sa gilid, baliw, dito ka sa gilid. Abot to, pre. Ayun o, abot to. Loko na lutata ako. Bus kita, bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo, dito.